Katahi, ka kawe atu ai tēnei o tātou whare ki roto i Ingarangi. Engari, me pēnei pea te kōrero te taihanga atu ki te whare taonga o reira, ki Wikitoria, nē, ka noho te whare ki reira mō e hia nei te roa, nē, ki roto i te whare, whare taonga, tētahi wā roa tonu. I mōhio tonutia ai te kāwanatanga i reira tonu te whare o Mātaatua. I mōhiotia ai hoki ngā kaiwhakahaere o ngā whare taonga o Ingarangi me ngā kaiwhakaatu i ngā taonga ki reira, kei reira te whare. Engari ka aroha kē tō tātou whare tipuna, 40 tau e mokemoke ana, 40 tau e ngaro atu ana i tōna papakāinga, i konei i Whakatāne nei. 40 tau, ā, kāre a Ngāti, Ngāti Awa te iwi i reira ki te whakamahana i a ia i roto i ōna tikanga o Ngāti Awa. Nō reira, ka aroha kē te whare nei, e koro e, kai te aroha atu mātou ki a koe.